Бастайық. Эй! Привет, балақай! Сен ең ба? Әлде бұл менің ең ба? Мен сенің әкеңмін ба негізі? А? Не көзің бақырайып тұр? Бірінші рет көріп тұрсың ба не красавчикті? Так, мынау ванна. Так, братишка, мынау бүгіннен бастап менің үйім, хорошо? Мен не айтам, соны істейтін боласың. Түсіндің ғой, да? Кухня ашыла ма? Жап. Сюрприз ғой екен үйіңде, братишка. А чё, үйде ит бар ма не? Баздар жоқ. Яқта не бар? Мынау ит. Ит па или Человек-паук па? Төбеге қарай неге өмірлеп кеткен? Джоханем, джоным, кішкентай, кімнің-кімнің братишкасы? Джоним, джоним. Кешір-кешір, айналайын, ботақан. Ренжіме. Өй, ренжіп қолдың ба не? Бір темекшіге боласың ба? Яқ-яқта не бар? А чё ашылмайды? Мен сен не істейм, мен қарайын ба мен саған, янкім ба мен саған, не кіммін? А чё салатын дабыс шығып атыр? Де, ма, өйтіп қарамаш, өтінші саған. Жүр, мен сені бөлмеңе апарайын. А, братишка, саған айтпақшы, мен ат қоймаппын да? Қандай есім қойсам болады саған? А, Милай? Мен атым Қортақбас. Кім? Атым Қортақ. Нормаль ма? Қоян мен өнесім ба, қоян мен? Так, сенің атың бүгінден бастап тақыр бас болады. Хорошо? Өзіңе ұқсайтын ойшықта болдым. Мінекей. Екі тақыр бассыңдар бүгіннен бастап. Давай, братишка, әскерем, түсті әкеп берем саған. Ха, балдарың бәрі. Тәтті болады кішкентай кезінде. А, кухня мына жақта екен. Так, холодильник ташамыз. О, соска. Соска қайда, соска мында. Зажег холодильник. Пустой. Братишка! Братишка! На! Эй! Кылдың ғой, және! Так, ну, сол жақта төбеде сменить подкузник деген тұр екен ғой. Жүре! Сасық неме? Кімге ұқсаған сасықсың сен? Сасығы ғой. Аяңа не оған изолент? Құлағансың ба бұл жерде? Так, сменить подкузник. Мына жерде. Ой. Так, отыра тұр. Мынан қалай шешеміз? Может, мына жерге отырғызамыз? Аха. Возьмите подкузник. Оп, алдым под... Тақыр бас? Тақыр бас. Тақыр бас қайда? Әй! Адам шошты ғой сен? Сен көзің бақырайып ап. Не деген баласың е? Сен жай ана жерде отырғызым ғой, қалай сен ана жақтан шықтың? Тақыр бас неме? Шоқып көтпе? Аха, шоқып көттің келді ғой да? Қашып кеткің келді ғой, себі алса оқын келді ғой да? Мә. Так, мәзіп қалдың ғой. Уложите малыша дейді. Жүре, ұйықтаймыз. Саған күшті бір өлең айтып берем. Айтып берейін өлең? Тыңдайыншы. Қайырлы түн, балақай. Балақай? Ұйықтай ғой, қорқып кетерсің да, свет бәрі жанып тұр. Давай. Бетіңнен сүйіп жүрейін. И чан. Өзіме айнымайды. Мен істеймін енді. Уложите малыша, найдите книгу сказок. Аа. Книга, книга. Қайдан табамыз оны? Ертек айтып бер дейді ғой. Найдите книгу сказок сәтте дейді. Балақай, ренжімесің, ертек айту керек екен. О, мынау тұр ғой міне.
В далеко из стране за океаном с темными звездами в небе принц засыпал, но к нему кровать пригнула кошка. Я нашла секретный сад, с удовольствием сказал кошка. Они радостно сбежали. Халай, братиш, ертегіна... Ой, чаным, аузынан су ағып тұрып, ұйықтап отыр. Өзім сияқты ұйықтайды екенсің. Қайлықтың балапан. Тау болған даладан дейді. Далады бала жатама, төсіп қалған шанадан дейді. Мен де шаршыған сияқтым сәл. Сәл ұйықтап олайын. Мен сәл ұйықтап олайын деп айттым ғой саған. Ашу баратырым қаз. Біреу есік ашты ма, әлде маған солай көрінді ма? На өлмеді ғой, братишка? Братишка? Жоқ, бұл жаққа. Так, қалай қаламыз? Ей! Батырың әлі, мына жақтан қалай шықтың сен? На. Ой, атаңа нәлет. Шешең ұқсаған жыбыршаға екенсің бар ма? Кет қалма ешқайда. Айттың ұйықтап ойын деп адам құсап. Отдыхайте, посмотрите телевизор. Демалғың келді ғой өздерің адам қайта-қайта оятып. Қой ұйықтайын. Екінші күні походу. Покормите малыша. Смените подгузник. Сен де бұтыңа жібере бердің ол. Ашып кеткен емшегімдің ба не қылдың? Жоқ, көтпе. Емшегідей. Ей, тұр... Мен походу арақты қоям ол. Бірекен трусы менен қашып жүр. Прикинь, трусы диванда отыр. Еще маған қарап тұр. Ебать, мен андай трусы көрген жоқпын өмірде әлі. Ей-ей-ей. Жақсы, братишка, өздерің трусы мен араларындағы нәрселерін шешіп аларсыңдар. Мен жұмысым бітті. Тып-тыныш кете алмаймын сонда мен. Хуй с ним, айтам решил. Маған тұрыс үйді сол керек болса ұстайын. Мене дамбал қашып жүр, білесіз. Мынау жындым ба, мен басам ба әлде қуып жетіп алып артынан. Ана, спальни дашып бердің ба сен маған? Качествасы мықты тұрсы екен да? Секіріп басымен сценасын дұрып сағандайық. Рахмет. Мынандай бөлмен бар екен білмеппін мен бірақ. Сен кигіз қойық ана братишкеге. Братишка! Ыржимашы маған, ыржимашы ет ақырып сен. Мә. Нужная игрушка. Мә, мұшық көнесің ба? Мінезім көрсетпен ма? Шешең болғанда осы шақта. Мә, а, қоямен ойнаған келмес, айтпесіме қоямен ойнаған білет деп. Надейте, что-то поесть, может быть, сырный тост. Енді? А, тостырға дайын дейтеріміз, может. Оп, оп. Оу-оу-оу, не болып жатыр? Feed me дейді. Feed me. Feed me. Кім ол feed me деген? Мен просто сырмен бірдеңе жегін келді. Покарми малыша чудовище дейді. Немен? Ебай! Жуата олды. Соска қайда, соска мында. Соска қайда, соска мында.
Где я? Выход табу керек па маған? Тоқта. Эй. Мына түрінде не болған? Түрінде не болған, мә? Нормально? Мен жаңа мына жақтан шықтым ғой, холодильникке кірдім да. Жоқ, холодильник нормально. Сен балам, шаршаттыңдар ғой. Отыр мына жерде. Мен подкузнигім қашып кетті ғой. Ай! Сука! Сука! Блядь! Тақырбас ебаны кет! Блядь, мысалы сен қаншама жақсылығың бәрін осылай қайтарғың келді ма нахуй? Тақырбас! Құры нахуй! Мынау не доптар? Тақырбас! Құры тақырбас! Тақырбас! Мен сені қуама не істеймін? Тірәденше малша! Разбить защитное стекло наверху. Защитное стекло наверху. Разбить защитное стекло наверху. Жабок. Жабок. Ханда защитное стекло. Эхта. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ищек пас с ними. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Защитное стекло. О. О. А узла травма соскана? Бергелия. Ма нахуй. Не деген стрёмный ойын, ё-моё, не деген тым болмағанда ұйықтап отқан қарашы, тварь. Уложите малыша, отвезти малыша в туалет. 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 Туалет как-то. Адам шоштың ғой сен. Ой. Ёй-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй-ёй. Тақырбас? Принеси овца. А, мен ойнаватыр екен ғой, түсінбеді білесім. Мына бала не істеді, мына бала? Мен түсінбедім ғой мына баланы. Тағы мен қазір қайттан қорқытатын болсаң, мен сені... Так, мені шошытпа, хорошо? Менің жүрегім әлсіз біле. Не деген қорқыныштысың сен, не деген... Жиркеніштісің сен, а? Нужна игрушка. Мә, қоямен ойнайсың ба? Мен ертеңнен басып жұмыстан шығам. Еще саған мен ертегі айтып беруім керек ба? Маған сегендерің аз емес сияқты еді. Еще мен саған ертегі айтып беруім керек. Бейтін кітап лақтырайын бана. Хорошо, ертегі айтып берем. Тыңда екі құлағыңмен. Бля, енді ойыншықтар шықты. Мен король мұның сонда немені нау?